Thank you.
Bir yerde yaşlı gemilatın oran eken. Buna kim degen, itak degen, olsun da üçün yolda sona batır. Sol sıra bak, ana oğan can, ana oğan can, ana oğan can. Sol aytan, ne ise, 25 mınga bir günde, 30 mınga bala deken de. 30 mınga bir günde, soğa sütte, yatsa, tamakı bəri basa bala deken. Mondiyarı gende, bilesinler, ana ülke, Karaganda, 11 milyon akşanı bizim ülkeslikterge, köp balalılarga, tağısın tahtalı ılatına zaman aytan, olsun Moldiyarmen altının kolundan çıktı. Bine bugün ertekir Moldiyar kışkın ağırtlarına eken, altın ayına dayan köp rahmet gelgenine, bunu ağaların, hoş gördükçe, bayrılığın ağızlay odanlıkı, bana karasay odanlıkı, özüm bravo sürek, sonun geymat yalasay. Şimdi, yeniden sözü. Yeniden sağ olsun, aman esen olunuzlar. Әнсер осы күнгі ауырсы қолын аман етен өтіңіздер, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар сізге ең керек денсаулық бүгін күні. Сол денсаулықтарыңыз күтіп, аман есен жүресіз. Мына ененің ақылын келіне қарап білмейді. Мына бір келіні бар. Кешесі неміс. Әкесі Әзербайжан. Ал енді қазаққа беріксіз бала. Қазақтың келелі бәрі дәстүрін біледі. Тіршілігін біледі. Мына алтын мен молдиярдың оң қолында, сол қолында жүрегі де сол. Міне бүгінгі үлкен дастарханның иесінің бірі сол. Кенеге жақсылық тілейміз. Мына молдияр тезістері жақсы ойлады. Осыдан февральдың үшінші ме? Төртінде туған күні Марубен кішкене таяқұстаққа мен қорқып айттым Молдияр тастата аяқты содан міне содан біраз кішкене дәрі дәрмек алып сол қазір жақсы деп айтады мен ұрызыдан сұрап тұрам бір екі рет өзіне звон кеттім ал енді ауылына келдік тіршілігіміз алла сөйлесін ғой молодец ал енді мына қазір елу грамм іштен бізде Biz Namusbay Ağdanı'nın kurulguan Aray Ensemble'ni gelin var. Biz oyunda oylağımız, o kısı olsa, o sizlerin adlarınızda, biz özümüzü müdürümüzü görsük, biz aytsak ekendik. Kan değerliğim olsunday tabiatta, Kazakça öyle aytıp, Tokrevimizi bir kere tırıp salsa diye aytıp, etten енді ол кісі тез аяқ біткенге тілейміз сіздерге де мың да рахмет міне келіп сәлем беріп міне дастархандарымыздың көрсетіп жатқаныңыз болса мың да рахмет сондықтан сіздің құрметтеріңізге біздер міне отырып қалдық қалай кішкене бір ән айтып жібереміз ба жігіттер ал енді мың құбылған мынау түлкі заманда жомарттықпен атты шыққан бар адам аузын ашса көмекейе көрінген таңға жайып Молдиярдай бар ағамды міне айтады ғой қазақта сіз бізден бұрын әуелі шыжбұжың болсын дейді ол шыжбұжың қазақтың қара қазанды яғни қара қазан қайнаған отбасын береке тартып тұрады дейді бүгін енді Молдияр ағамыздың жомарттығының арқасы кең дастарханы барша ағайын туысының басы біруіне себепші болып жатқан ағамызға алғысымыз шексіз ал енді қадірлі ағайындар наурызбай ауданында ардагерлер кеңесінің жанынан құрылған арнайы арай тобының әлемі ата толғау күйін қабылдаңыздар